se lavi, dilo se enn resours ekonomik, dilo se esansiel pou lapopilasion. Ena 350 000, 352 000 klian de la CWA, tou bann Morisien individielman afekte par le pri de l'eau et la qualité du service. Donk, se pou sela ki kan on privatiz delo dan ninport kel pei, sa amenn e sa demann enn deba nasional, enn deba eklere. Me j'ai été surpris hier par Ivan Collendavelloo et so mank de maîtrise du dossier. Se sa ki m'a surpris. Li pa paret enn dimoun ki metriz ni le kote finansie, ni le kote operasionel de seki li pe fer. E kouma nou dir, a little knowledge is a dangerous thing. E fode pa ke se swa le kontribiab ou le konsomater ki pey le po kase, ki fer le fre. Dayer, si nou get sa rapor de la Banque mondiale, ki donk gras o PNQ finn depoze yer, e ki pou donk kapav alimant le deba mintnan, sa rapor de la Banque mondiale la, li dir klerman, a la paz 2 du dosie, e mo sit sa, "There are major risks associated with PPP that need to be managed." There are major risks associated with PPP that need to be managed. E nou kapav konpran ki se tre, tre konplike e tre riske. E se pou sela, donk, ki le mank de maîtrise du dossier e sa lanpresman ki ena la, ki finn vreman sirprann mwa. Li ti finn promet o debi, tou debi, depi 2016, ki ti pou ena enn white paper sur la privatisation de l'eau à Maurice. Azordi, li paret ki pa pou ena white paper. Li kler ki pa pou ena white paper. Li mem pa sir ki pou ena enn deba parlmanter, alor ki enn deba parlmanter li esansiel dan sa kontex la. E seki li pe promet nou, se enn policy paper. Li pe dir kiksoz, li pe dir so kontrer anmemtan. Li pe dir ki la, an me, li pare sipozeman pou li fer request for qualification, e an zilie, li pou fer request for proposal, ki mo pa krwar ditou. Anmemtan, li dir pou tir enn policy paper. Li pou tir enn policy paper pou dimoun diskite enn semenn avan ki li pe tir request for qualification. Parski il faut konpran, se ke International Finance Corporation ki pe fer sa, li pa travay pou gratwi li.